La media according to man juro mate kardom pajek lo nili tum pini lapuson amulu ko kaching room nang ko kathege li tum ainjir lapuson bangke dipok bora nura principal model college long lapuson od lang no nang choklem pi nang kilang red itlut ilitum karbiang long along alangli lapuson boreng war sai nang choklem pen alangli lapuson misbehave bangke ilitum kroin e athe non ke ili bong phan shot kalilo ili nong ili thang juno ke ili tum all karbiang long lo inuvet thage phoge stamik anong athang bangke ladaka college do koklo mate karbiang long si do koklo la se la puson sona muni ta phanke ili tum kitia ta hojo nang nei lapen aron atang khe ka la puson chelang le pin ben karbite ta kang karbi lopu lailim ili bong phan justice palong vek nei bu bangke sarpi sarpu korte injir okol student bolam di chingrum perla thurlo nang apong ilitum bang khe lapuson ilitum han od lang no nang chuklem pen ikilang red ke ilitum na chichak nang ne naso ka chichak joy ilitum compromise dun det titik posi ilitum hala puan non ge ilitum han iberi kaklo kidam tanga kes namrata kes no nogol rong supilong lapen sumila rong hangpia kes bongsodum non an pining kan tini sari bosor pling ketlo stamino an ilitum justice long lelang lapilos lapuson na thak akes bangke paduik bernang ni lasi komane tangka suri si bang konane tangka la pujo enik choma ke claiming ri kado ka be karbiang anglong ke thik ding mana chuning ri lo athe ilitum nongno si gi juno lo ap ke paprang dun ji kali lo ilitum mangke nongno si ekeban pirong lo la pu ilitum kachar lipunot prang paprang dun thek thelo lasi non ilitum la puson or lang no chini lor pendal me ilitum e padunang le mithang saya ke chiklem re pu banganang ne lo lasta me amuluk anso si chipinang jelang anso si chipang tang thunang jelang justice long litik takeli tumging tonang ni lapen kado kabe solang do karbiang long ara tumhan ana chuning ri lo okol ladake nilitum kajirunga munit det le lapuson ki thur pak ni bokali nali tum se tame nali se angtong chipi dunon lapuson son dipok bora phange phasi pivek ni kalite lifetime in prison labangani tum demand lo kado kabita nilitum kaprek ladak student hudai student buchi pupe nitum KSA appointment chot kali ladak muhila tumdo ili korte injir tum kadok ka be chetong pen si pini lapana amuluk dolo kebang jilang tani tum asu ji song jilang justice song silong le polote mogeli tum jat kolong sitami thurnang kokpo lasi chuning ri lo non ki japon bom dr tuliram hong sar phansitame anangli labangso aghotona long nangli sitame imisenji phan labangso case long nangli sitame cherap chito dum bobusi pulo napen kado kabe karbiang long solang dora tum phansitame litum ainjir tum kiduk hektik lasi kaprek hain mesitame kachirap dunji phansi chuning ri lo ardam